Сулҕаччыга поэт үбүлүөйдээх тэрээһиннэрэ бараллар. Бу күннэргэ оҕо аймах биллиилээх поэта, суруйааччы, тылбаасчыт Константин Дьячковскай-Туйаарыскай төрөөбүтэ сүүс сылыгар аналлаах Күннүүн сырсар Көстөкүүн Туйаарыскай диэн аһаҕас улуустааҕы күрэх буолла. Тамара Бочугурова кэпсиир. Тэрээһиҥҥэ уонтан тахса Сахабыт сирин биллиилээх суруйааччылара, суруйааччы айар үлэтэ ааспыт олорбут дойдутуттан Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан биир дойдулаахтара сиэнэ кэлэн кыттыыны ыллылар. Аҕам кэпсииринэн уонна дьоннор кэпсииллэринэн ити хорообукка даҕаны иһиттэхпинэ оттон интеллигентнэй ол хаҕан оҕонньор аҕайах аҥалаах бытаан саҥалаах диэххэ дылы уонна оттон оҕолору эйгэлэригэр наар сылдьар диэн. Күрэх иккис күнүгэр уус-уран хоһоон ааҕыыга, театрализованнай композиция, ырыа айааччылар күрэхтэрэ ыытылыннылар. Манна уопсайа түс сүүстэн тахса оҕо кэлэн күрэхтэстэ. Мин оҕом даах даах, баксаары шаккылаах, мэнээх таах таах, мээлэ күлсүмэм даах. Күрэх түмүгүнэн гала-концерт кыайыылаахтарга наҕараадалары туттардылар. Онтон суруйааччы биир идэлээхтэрэ Көстөкүүн Туйаарскай айымньыларын саҥардан, аныгылыы стиллээх академическай сборник гына оҥорон таһаартарыахха диэн тыл көтөхтүлэр. Тамара Чугурова, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.